Mae'n rydydd enfawr. Nes i tyfu lan llai na 100 medr o brifysgol a mae wedi chwarae rhan bwysig o mywyd yn tyfu lan. Gyda'r cyfle i astudio yma am sbelen byr. Nath y cyfle i chwarae rygbi llawn amser dod a nes i penderfynu wneud ni yn lle astudio. Mae'n jyst yn rydydd enfawr i gweld y pobl oedd ar y llwyfan a sydd wedi cael yr anrhydedd yma dros y blynydde yn rhywbeth special iawn a fi'n mor browd i cael yr anrhydedd yma. Hwn yw'r dechrau, dim y diwedd, cadw'n gweithio'n galed, cadw gwrando, cadw dysgu, ond jyst mwynhau popeth, a fi'n credu 'na'r peth bwysig. Mae rhaid mwynhau beth chi'n neud a jyst mae'n gweud pob lwc am y dyfodol a cadw mwynhau.